Aphrangsi kardom Karbi Anglong, neli Avinash Teron puthot vangthulo Karbi Teach 2.0 YouTube channel along. Lapen pini abang nanglitum aphan non 2022 lapen 23 PMAY mate Pradhan Mantri Awas Yojana labangso a-list akimi kosonsi kachelang nangji ma pu labangso aputhaksi nanglitum aphan labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum sitame video kecheng pen kejut an kelangji aphansi neli ahin pen sitame choningri iklo. Lapen jongsi komane abangphu abangphi non anta la Karbi Teach 2.0 YouTube channel abang subscribe-kre lang pulote kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adung het sitame bell arjan nanglitum theklong, dak ta nanglitum ber pon ik det non. Lalo pulote mo non pini neli ajat ason mate ajat update le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum kelong daprang lapen kachini daprang aphanlo. Tangte chethan ponlonang kosonsi labangso list kelang nangji ma, laso aputhak le lang ponlonang. Lapen nanglitum sitame labangso list mate Pradhan Mantri Awas Yojana labangso 2022 lapen 23 a-list jongsi lang pulote nanglitum labangso website mate labangso portal along nanglitum vang ik nangpo. Labangso video description along sitame neli la link abang neli pi ik detpo, dak pen nanglitum ber ik phitnon lapen nanglitum laptop lapen mobile along sitame nanglitum ingpu iknon, chingpulo pulote nanglitum athengno sitame lason arjan nangcheklang ikpo. Lapen ladak pen penang an dak ason ason ketok do, lasi nanglitum lang pulote lang ik tame. Lapen labang ke dak official website along nanglitum kadokave ta chini ikpo. Ministry of Rural Development, Government of Assam, Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin lo. Lapen non nanglitum kelang damji, laso list kelang mate kechek damji aphan nanglitum a-mobile along sitame lason three line abang nanglitum thek ponlong ikji. Lason three line, lapu ar-e anat si do, three line nanglitum lang pon iknon. Labangso adim ber ik nangpo. Dak batai isi bernon, lapen puthot nanglitum dak penang an ketok theklong, main menu lapen home arjan theklong, lapen dak about do, lapen Awas Hub nanglitum dak thek ponlong ikji. Awas Hub adim nanglitum ber ik nangpo. Labangso adim ber ik det pen aphi nanglitum athengno data entry lapen report lapen FTO tracking lapen e-payment lapen performance index lason ketok do. Sitame nanglitum dak pen ka-select pon nangji abang ke report pu adim le nanglitum select pon iknon. Select pondet mate ber pondet aphi nanglitum athengno dak kaprek a-page mate kaprek arjan nangcheklang ikpo. Asapso dak chonghong ik chethan nanglitum. Lapen report along berdet pen aphi nanglitum athengno sitame lason arjan mate penang an dak ketok ason nanglitum theklongji ajat ajat. Lapen nanglitum la abersi dak thek ponlong ikji, H along social audit reports labangso adim nanglitum ber ik nangpo mate la beneficiary details for verification labangso adim nanglitum ber ik nangpo. Dak ber ik det pen aphi puthot nanglitum athengno kaprek a-page dak nangcheklang pon ikpo lapen MIS report nanglitum dak pen lang pon nangpo. Aphrangsi nanglitum la selection filters pu tok do, labangso ber select pu do, labangso adim nanglitum bersi ladak pen nanglitum state abang select paphrang nangpo. State dak select det pen aphi puthot nanglitum athengno la aber puthot dothulang, select pu adim do, labangso adim nanglitum berthu ik nangpo. Dak ber ik det pen nanglitum a-district abang dak pen chongvai pon ik nangpo. Neli puthot Karbi Anglong neli dak ber ponthu iklo. Nanglitum theklongji. Dak chonghong ik chetnang, dak loading voilo. Lapen nanglitum dak Karbi Anglong neli dak select ponthu ik-etlo, labangso aber puthot select pu dothulang, nanglitum dak pen select pon nangpo, Bokajan, Howraghat lapen Langsomepi nanglitum area mate dak pen select pon nangpo. Neli dak Howraghat neli puthot select ponthulo lapen dak loading iklo. La loading ingsek abang nelitum video abang pachington ikkok lonang. Dak pachington jokplotlo, dak prap thu-o. Puthot nanglitum dak Howraghat la select etlo pulote nanglitum dak panchayat abang select pon nangpo lapen no panchayat nanglitum berdun iknon. Lapen puthot dak chonghong thun jokjelo, dak loading asapso arjeding chet titi apor nang chet titi nanglitum theklongji. Lapen ladak ta nanglitum select etlo pulote puthot select pu dothulang, no panchayat pu aber nanglitum dak pen select pon nangpo 2022 lapen 23. Neli dak select pon ik-etlo lapen aningkan abang neli select etlo lapen puthot nanglitum ako aber dothulang, dak pen select pu do, Dak nanglitum select pon iknon lapen a-scheme amen nanglitum dak pen chongvai pon ik nangpo. Pradhan Mantri Awas Yojana lapen IAY New Construction All Central Scheme lapen lason thakthak dak penang scheme aphan nanglitum ke-apply dun tangtum do pulote nanglitum lang ik tame list along jong nanglitum amen doma ave ma nanglitum dak pen chongvai pon ik tame. Neli example nangpaklang aphan Pradhan Mantri Awas Yojana labangso adim neli ber pon thu iklo. Lapen nanglitum captcha abang dak fill up pon nangpo, captcha ka-fill up nangji nanglitum dak theklong, plus tame minus tame nanglitum dak calculation kurisi, calculate kurisi nanglitum, the answer is nanglitum labangso answer dak ber pon thu nangpo, ko-ansi nanglitum la plus tame minus tame nanglitum ko-an ma kelong labangso adim ber pon ik nangpo. Dak neli dak 70 long ponlo, neli puthot 70 ber ikpo. 70 dak captcha jongsi ber ik-etlo pulote nanglitum la submit pu tok theklongji. La submit adim nanglitum ber pon ik nangpo. Dak berdet pen aphi puthot dak loading thupo. Lapen loading det pen aphi nanglitum dak aber abangke data not found pu do. Labang technical issue lo, nanglitum a-mobile along ta lason nangcheklang kathek. Neli puthot dak try pon thu ikdetpo, nanglitum nanglangdun iknon. Neli dak puthot try pon thupo, dak captcha abang 70, 86, neli dak 86 ber ikpo, nanglitum sitame nanglangdun iknon. Lapen neli 86 ber ik-etlo lapen puthot neli dak pen submit pon thupo. Submit det pen aphi nanglitum thek ponlongji, dak a-list tame nanglitum la aber abang dak nangcheklang ikpo. Dak kadokave a-list tame dak do ik thailo, nanglitum lang pon iknon. Lapen labangso a-list nanglitum dak pen download sitame, dak isi do download Excel do, dak pen download PDF do. Nanglitum la hini option do-i, lasi nanglitum dak pen download pon ik melo a-list abang. Lapen nanglitum amen doma ave ma lason thakthak nanglitum chelang sitame lang pon ik melo. Lasi apor pen apor dak technical issue det titi, lasi data not found pu do nangklang tahai nanglitum a-mobile along. Lasi nanglitum try thu iknon, nini nithom pen aphi nanglitum try thu ikdetnon. Tangte pini a-video along abang la thek pen nanglitum aphan neli nangpaklang pon iklo. Lasi ning thelo video nanglitum kelang pen ning sampo pusi ning thelo, lapen video ko-an ma share nanglitum share iknon. Lason thakthak nanglitum amena mobile pen sitame nanglitum lang ik melo. Lapen kejoi-o, sung abang sung-o-e, lasi nanglitum la 2022-23 new list abang nanglitum lang ik melo. Tangte pini a-video along abang la-ansi ington jokjudetpo, lasi mo kaprek mat, kaprek a-video mate kaprek update neli longthulo pulote neli upload thupo labangso YouTube channel along, lasi kelang longverji aphan nanglitum Karbi Teach 2.0 YouTube channel abang kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adung hes tame bell arjan do-i, dak nanglitum ber pon ikdetnon. Tangte pini a-video along mo la-an chotlo, dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.